A mungte hi zongin ah, siapaite hi zongin ah, Khuado Tuisai kilemna hi zongin ah, biakna vai kilemna tampi zong gen hi pan ah, ka deih mahmah khat le ka khansa mahmah, US ka paina, state kua ka paina ah zong, nu le pa, Kawlpi mi, hi ta leh Kawlpi mi lo hi ta leh Zomi innkuan kikawlna tuamtuamte ah ka gen ziau thu khat. Hih ngeina kikupna bang cia reflect pia hiam cih khat tua hih sungah hong tawm khat gen sawn nuam ing. Hih i Khuado i upna bang cia reflect hong pia zo ding. Khuado le upna bang cia en zop ding. Ahih kei leh i upna le Khuado bang cia kizop ding. Ahih kei leh koi sawn nusiat ding, nusiat kul maw, nusiat kul lo ci ei zong na. Tua tawh kisai a tum thei pen na, minister hong pa le maisak un la, a cing kei le zong maisak un. Ina kei pen Tedim, khat pen Tedim kawm lai ina, Father En Mang thei lo bau, thei lo bau, ina tua ka En Mang ina boy khat hong pia ina. Ka boy pen tu dong mah sang thei lai. Tua ka boy pen bang hiam cih leh kam ci dah boy. Kam sa mu sa lo mah boy ina. Brother Bawa hi, brother Dau pen boy khat piak kei leh piak ken te ci, bang boy baw hi a ci leh kam ci dah boy ci ina. Ci mai leh leh khan tu bang te ci leh ya. Tua leh tuni ngeina le upna ci tawm kha hong kuppih nuam ing. Ka thu kong hon nadingah mi i cih pen khat ciang a kipiang hi lo a, mi nih gawmna ah mi thum a piangte hi manin ah, kua kua, kua kua piang ta leng nang pen hih kei pen a thumna kihi pan. Nu le pa pen masa ei a thumna hi pan. Tua manin ah nih gawm panin thum kipiang pan a. Tua manin ah hih nih gawm pan a thum piang hi manin mi pen kizopna om loin kinungta thei lo hi cih pen kithei hi. Hih i kizopnate ah, i kizopnate in bang hong piangsak kik hiam cih ciangin ah gui le nam cih hong piangsuk a. Tua hi manin ah gui le nam nei loin mihing kipiang thei lo leuleu hi. Tua gui le nam pen i kipelh theih loh banah gui le nam pen i khanpih, i kizoppih i man hong suak ahih manin ah tua pen minam khat i kizop hi. Tua ahih manin ah tua hi leh tua upna a pa nai lo ci, zi le sa tawh minam khat a kizopna, u le nau kizopna, minam khat ahihna sungah hih i upna ahih kei leh Pasian thu hong lut tak ciangin hih i kizopna le Pasian thu a kici Khristian thu cih upna pen bangci in ah na hong siam zo ding hiam cih tawm kha en suk lai ding hi. Tua leh a nihna ah, dena bek thum hanna ni, a nihna ah kizopna le ngeina. Kizopna le ngeina, minam khat ci-in ah i pianpih dingin kizopna kisam hi. Tua kizopna sungah a masa pen bang ka ci hiam cih leh kammal pau kizom hi. Pau kibang teng kizom, pau kibang kikhawlkhawm, siavuam le siavuam kingai ci-in ah pauna kinei hi. Tua hi mah bangin ah mihing kizopna a masa pen pau kibatna hi a, pau kibang teng kizom in, pau kibang teng an ne khawm in, pau kibang teng ton khawm in, pau kibang teng na sem khawm in, pau kibang teng kiheh in, pau kibang teng lom khawm in manin ah ngeina khat piangkhia hi. Na kizopna ngeina piangkhia. Tua hi manin ah tua pen i kizopna, na pau kibat i kizopna, na nat ciang na kizopna, na sih ciang na kizopna, na nuam ciang na kizopna, cihte hong teten ngeina i ci a. Tua ngeina sungah pau zia kei nawn lo nung ciangin ah, tua a kizopna sungah kizopna van le kizopna mun, kizopna leitang cih ahi zongin, tua ciang kizopna thu piang to a. Tua pan a kizopna zia, tua kizopna zia thu tawh ahi zongin, la tawh ahi zongin, cih bangin ah kizopna zia hong pai. Tua bangin ah kizop ding ciangin zong ah van, mopawi, mopi, mokipihna bangin le nupawi papawi cih ahi zongin, a i gen tena i gen nai. Cih bangin ah kizopna pen a thu hi nawn lo, van nangawn i kizom ta hi. A nung pen bang kizom hiam cih leh kizoppihna i cih dingin nek le dawn zong tawh i kizom hi. Nek le dawn, niangtui khat kipiakna, zu khat kipiakna, hih bangin ah nek le dawn zong tawh i kizom a. Tuate khempeuh pen pau kibangte sungah kizopna piang hi. Tuate ngeina, nuntak zia i cih leh ngeina i ci hi. Tua leh ngeina i cih pen, tun Khuado pawi zong ngeina a thupi mahmah le a thupi pehpeh khat kilang pen hi a thupi ding hi. Tua sang a thupi zaw bang om ding hiam cih ka sung pah leng zong, Khuado sang ei zong mi a thupi zaw i ngeina, mi khempeuh tawh hi khawm cih ngeina pi pen khawm hiam cih ka sung thei leng. Kiten pen ngeina pi mahmah na pi a yang na, khua khat le khua khat, beh khat le beh khat kiten zia i ngeina kibang lo hi. Ai a, Khuado khat pen ngeina le hi men, hi zong ngeina pi hi a. Ai zong mi ngeina bang na nei ding hi a, upna tawh kisai a. Tua leh Greek te in a min a a cih pen paideia cih na na sang in a, tua paideia cih pen bang hiam cih leh minam khat i sungah a sang penpen pilna le a sang penpen a siamna le a hoih penpen a neih a lam khempeuh kilakkhiatna, kipattahna le ngeina hi ci. A pil penpenna uh, a siam penpenna uh le a neih sung pen a hoih penpenna uh tawh mite lakah a nun amau nuntak zia le kipattah zia pen ngeina hi ci pan hi. Tua leh tua ngeina ahih leh tua pen amau a siam zia, kipattah zia, ngeina, a khat pa ci-in a ngeina, culture, nuntak zia a suak tua hi tua pen. Nuntak zia hong suak tua hi manin a, tua nuntak zia pen culture a i Khuado in bang ciangin a ei hoihna, i Khuado in bang ciangin a ei Zomite a dingin a i pilna, i Khuado in bang ciangin a ei Zomite ciimna hong langsak ding hiam cih pen reflect na ci luai kik ta hi. Tua leh tu hun a tumin gen ni, i hunte sawt to kha ding a cin a, a tampi gen nawn cin a. Tua pen kizopna le ngeina, a thumna tu hun le pianzia ngeinate cih kong sim thumna gual lo hi. Tu hun le pianzia ngeinate, tu hun tak ciangin a pau nam dangte tawh kizom ta. Pianzia ngeina dangte tawh kizom ta. Nisim lai tawh kizopte pen i pau uh kibangte hi nawn lo. I kizopna ngeina hi nawn lo. Nek kibangte hi nawn lo, silh le ten kibangte hi nawn lo, i ngatsih zia kibangte hi nawn lo manin a, ngeina, culture, conflict ci ding a, clash ci ding a, ngeina kitotna, ngeina khat le khat kilehbulhna, kilangna hong piang thei hi. Tua manin a tua sung san tak a hi internal contradiction ci ni. Ngeina sung tua manin a minam dangte ngeina, ei ngeina, mong ngeina tak ciangin a, nang ngeina le minam dangte ngeina bek hong hi nawn lo in a, nangmah le nangmah bek na ngeina te kitawng ta. Tua manin a eimah nangawn ci gen ei te bek ci ni. Ei Zomite nangawn i ngeina le ei ngeina, eimah nangawn ei ngeina conflict om ta. Internal conflict, internal contradictions. Eimah ngeina sung nangawn ah, i ngeina paite nangawn ah, ngeina sung, ngeina khat sung mi pen lam, gentehna ah, gentehna in ah, a thei ni. Tedim ah, nune ding in a zimu a sem, tulai tak a sem sia bi mi hin ko, tanu, tapa le. Hakha duh. Tua jam ping a zimu hiam a sia, sia bi ding han pau. Tuate tanu le tapa kiten ta. Tahan ang kiten ta ko jam na. Tangval nungakte khanpite kong kan man ngia hi ve. Kawlpi angte kan man, kong kan man. Kong kan man a ngiatte. A numeite lamte a liau ding hi maw ahih ciangin a. Heh ahi ve. Inntek lam pan a te thuneite heh ta. Khangnote amau i pianzia ngeina khat tawh hong nungta hi ta. A hiang khanglui ngeina hong nawn lo tua pen, khanglui ngeina hong nawn lo. Khanglui ngeina hong nawn kei, ko ka khanglui ka pute pate khangzo ngeina ci bang thei lo ciah hong ci ka sawm ta. Khangnote a ciah a ding le nai ci mo, no pen mo, ka dan nawn lo kici kitawng ta mo, koi sungah. Kong khak pana ka nau pah ziahziah ta. Mopi lamte te le, tekte te le, a paite te le, a kuante hi te le, a kuante hi te le, inntek lam pate hi te le, buai ta, khangnote le buai ta, monu pa buai ta. Khangnote in pute pate ngeina hi cia a la hi lo. Ahi a, pute pate, pute pate na i pu pa ngeina hi kei a ci tak ciang. Ngeina, khangthak ngeina, khangno na kitawng hi. Khangthak ngeina khangno na kitawng ciang, mopawi lungdam pawi pen, mi kivuak pawi suak maw pen. Tua leh, ei ngeina tua pen, a tom mahmah leh a kilang lo khat ci ni. Tua leh mun dang ka bang tua ciang, kiten ziang ngeina zeu vua, US ka pai leh pen ka lai sai vua lo tua hi mah. Tangthu pen kan ta, kan kan dong dong in a, kiten zia te te ciang in a, a sia te lo na pi, ngeina mah a kiten ziang na lo ci na. Tua leh, tu na kiten zia pen ngeina, a kiten ngei lo, kiten ngeina zui lo ci na, mi ngeina lo ci ding maw. Ahih kei leh, amau kiten zia pen, en bang ci na na, en ngeina, Khristian upna tawh, ahih kei leh, khangthak ngeina, ci pen bang a puah ding, ka bang a zia, ci ta pen, i sat na sat pen. Ngeina hi kei ciah gen ci hi lo, koi pha hi lo, bang ci na na ziam ding. Koi bang a lam makaih ding ci pen, tu na ei khangthak te ei ngeina, hong hi teuh ta. En tawh khangthak ngeina na, a lui zia pawh sia kei lo a, a thak kei pawh bek lui zia te. Khangthak ngeina in khanglo ngeina sia lo ding, khanglo ngeina in khangthak ngeina sia lo ding. Ai a, khat le khat le, kithupuah ding hi. Ahi zong tua mah, hih minam dangte tawh culture in, ngeina tradition custom in, i kitun tuah tak ciangin ah, tua ding i len tuah thei lo tak teh, eimau sung na muan i ngeina tawh kitawng ta hi. Internal conflicts, ai like contradiction kinei ta. Tua leh, tua pen tuhun paizia le ngeina a tom mah kong gen na hi. Tua leh, tua na pen tuni in ah, tuhun Khristian khangthakte le ngeina. Tuhun Khristian khangthakte ngeina pen bangci mu. Nidang in ah, ei khang tung khat i, ei kik ciang sang ci bei, u hang sang bei, pang u te mai, i gen mai sang bei, ci ni, ei hang ei kik ban ciang ci ni. Ei bei naupang mahmah la hiang, 40 zong pha nai lo bek ciang a, naupang mahmah la hiang, ei kik ciang ciang na mai zong ci na hi. Ei kik ciang ciang ci ni, ei gual, kum 30 gual, 35 gual, ko gual gual, ci ni 35 gual. Midlife, ci ni, mate kum khang lam, kum tua pian pian gual, te a hi na. Khristian hong tun tungin ah, ngeina hong kem hiam, ngeina hong siat hiam, ci pen. Na sa lei mah hi. Ei khang tungah Khristian hong kitun to tungin ah, kua pawl, kua pawl hi te. Ngeina hong kikep tak hiam, ngeina hong kisiat tak hiam. Tua leh, ngeina hong kisiat tak ahih leh, ei ngeina bangci mu kik ding Khristian te mit tawh. Ngeina hong kikep tak leh, bangci dah hong kikep tu, tun ei bangci kep tu hi. Cih pen, tun ei koikoi om sa leh khangthak tu mi Khristian te i, mi hah zia, khuazak zia le, lai at zia, lai sim zia le, pau zia le hong suak ta i ngeina, kam tu sa mi ciang a. Pau tu sa ma pa zia. Tua manin ah khangthak Khristian te i ngeina bangci mu. I kigen ngeina bangci mu. I khuadawh ngeina bangci mu. I sivui zia te bangci mu. Cih pen, ei sungah omte nasem pah ding, nasem zo ding, leitung bup a om zo mite lumlet ding i cihna hi lo hang. Ngaihsut, concept khat i neih dingin ah ka deihna hi. Tua leh, Lai Siangtho tawh kikap khawm mawk ni. Lai Siangtho sungah, Dena thupi nai lo tu nge sama bangin ah, Pasian in ah, Joseph pen, Jacob tang sungah Joseph pen piangsak in ah, a yang tua Joseph pen a minam khen uh a lamkhang ding a, Joseph tapa, Jacob tapa piangsak ciang khial lo hi. Bang hiam cih leh Topa in thu hong pai tak teh, Syrophoenician numei nu in ah, a tanu nuai bia hawk in seng dam sa hi tak teh, tate ne an ne tuite kipia masa kei deuh a ci mawk hi. Cinopna ah Israel minamte pan na a na piang hi. Topa Jesu in ah Israel minamte sung bang piang. Tua manin ah Lai Siangtho sung mate Lai Siangtho sung minamte David suan le khak hi ci. A khang vui sim suk hi. Tua a khang vui sim suk in ah a nung teng in ah Joseph tapa ci lo. Maria tapa. Joseph tawh a kiteng ding a, a kilawm ding a Maria tapa Jesu ci-in a khang tawpsak hi. Cinopna tua Jew minamte Pasian minam hi-in a langphak ding. Jew minamte sung pan Pasian gupkhiatna piang ding hi ci a gupkhiatna. Gupkhiatna cu leitung khempeuh a piak theih nadingin minam, a minam lamsang in a tua, minam teng in a tua, minam sung in a leitung bup gupkhiatna pia hi. Tua tua kisam ei lo ni. Tua leh ei Zomi nam sung pan ma zia ka gen mah bang na. Ei Zomi namte sung pan nang le kei pen Zomi nam a piangsak pen, i minam ngeina le i minam pianzia, i minam paizia te thadahpih ding, zumpih ding, daipih ding, daipih nak ding ci a i khawl ding hi lo zaw in ah, i minam sungah nang Zomi a piangsak, nang Zomi sung pan Zomi a khan ka sa pen, na minamte pen Joseph lam ka pai a sa pen ni. Topa Jesu mah mun ah i minamte pen Pasian mai-ah nang hangin, nang minam hangin mi khempeuh te na Pasian maipha ngah ding cih geelsakna lian tawh ei pen Zomi nam sungah khan piangsak pen lungdam ei ka sa hi. Tua hi leh tun Pasian sungah tung hi to ta. Tua leh upna in ngeina lamsang ding hi cih tawh hong khup nuam ing. Leitung ngeina le leitungah pupa khang panah i luahsuk ngeina tuamtuamte ci ni. Tua ngeina ka cih sungah Mangpa in culture zong ci mai ni, ei kei leh custom tradition a sa bawng ci ni, i pa in ngeina kammal sungah a sa min kei pak ni. General term le zang pak ni. Hi na tua leh hih leitung ngeina, leitung pupa khang panah i luahsuk ngeina tuamtuamte, hih kizopna ngeinate pen Pasian vai le Khristian upna tuinah eite bangci lamsang ding. Tua leh eite na upna bangci mu cih tungah tampi tak mu ding hi. Upna bang ci maw? Nung in a tu tha ka upna bang ci maw ka ci leh, upna pen Pasian vantung bang tun lai hi ci. Ken khial kei ci lo. Mah hi hong ka ci lo hang. Ai a upna pen ute naute kizopna hi. Pasian tawh na kizopna, na upna hi. A tumin, a general pen, na a chung a definition khat hian la. Upna pen kizopna hi. Upna pen kizopna. Na upna ciang Pasian tawh kizom taktak thei lo. Tua manin a personal faith. Kei le Pasian. Na upna kei le Pasian kizom thei pan lai. Na up tak hi manin. Tua manin na upna le Pasian kizopna le. Kei le mi na pen kizopna hi ci. Tua le, nang le Pasian na kizopna, nang le tungah nungta, nang le Pasian na kizopna pen upna hi le. Nang le lawmte na kidim ci. Pasian nei mah bangin, nang le nang, na Topa na Pasian nei mah bangin na lawm na veng ta nei in ci. Pasian na kizopna pen upna hi le, na veng ta na kizopna pen upna hong pang kul ta. Tua le kizopna pen upna ahi le, Pasian na kizopna la upna hong suak ding. I minamte tungah kizopna ngeina la upna ngeina hong suak ta ding. Tua hi le, ute naute, tuni hong thau ta ding le. Tua hi upna ngeina hi le, kamsangpa Isaiah kammal tawh en kik ni. Kamsangpa Isaiah a lian 52, a neu 8, 9 kan sim suk leng. No ngeina kei ngeina hi lo, no ngaihsutna kei ngaihsutna hi lo, note a paizia, note lampi kei ngaihsutna kei paizia hi lo. Vantung leitung sangin sang zaw mah bangin keima paizia kei ngeina, note sangin sang zaw hi ci Pasian. Tua le i ngeina pen Pasian ngeina i lak sang kisam ta. Bang hang, nang a um ve cin. Nang Khristian na suak ve, leitung ngeina a nungta ding a suak lo. Pasian ngeina a nungta ding a Khristian na kisuak. Ahi hang, tua le i gen sa. Pasian in a kei pai ta kizom an ci lo. Na Topa na Pasian na it mah bangin, Pasian it ding, na lawm na vengte zong nangmah it bang it ding ci sia le teh. Tua ci teh, Pasian tawh na kizopna pen minam kizopna suakta ding cihna hi, tua ding pak ni. Tua le, tuni, Kolose Lai Siangtho a lian 2 a neu 6na, tua mi siangtho Paul in a, build up on Christ. Topa Jesu tungah zungkhan kilam a cih tawh. Dena Greek te kammal, paideia a cih, culture, ngeina, khiatna a gen tawh, muzom nuam ing. Tua hi tungah, Topa, mi siangtho Paul in a, Topa Jesu i tungah, ama sungah zungkhan kilam un la, upna tawh Khristian in Kha Siangtho tawh lungdam tawntung un. Greek te in a bang ci, amau culture, paideia a cih culture a cih kammal sungah, minam khat i ngeina a cih pen, tua minam i a pil penna a kilaihna, a sim penna a kilaihna, le a hoih penna a kilaihna, tua tawh kipattahna pen ngeina a ci hi ci. Tua le, ei Khristian khangthakte a dingin tua Pasian um a, Pasian kizom te, Pasian kizopna, Pasian i upna, upna i kizopna le ngeina i kizopna hi le, upna na kizopna hi a, ngeina na kizopna hi ve ahi le, ngeina le upna kikhen thei nawn lo ta, pumkhat suak ta. Ngeina le kizopna, upna le kizopna hi le, ngeina le upna pumkhat suak a kizopna, malkhat suak a kigawmkhawm ci ahi le. Tuni khangthak Khristian te a, i ngeina pen Khristian mit le Khristian upna, Khristian khuazak zia le Khristian kampau zia le tawh bang hang in a laih zo lo hi hiam? Pu Cin Sian Thang in a nung in a USA a paina ah Tulsa, USA a om Zomite khawmpi a thugenna ah bang ci hiam? Zomi khat in ka piang a, Zomi khat in nungta in, Zomi khat in ka si ding hi. Ci pen aman political term ci pen, neng ci kammal, gam le minam makai ka theihna tawh, gam le minam kammal hong za ding. Tua kammal mah zang in a, ei Khristian te in a, Zomi Khristian in ka piang a, Zomi Khristian khat in ka nungta a, Zomi Khristian khat in ka si ding hi, i ci ding hun hong tung ta hi. Aung San Suu Kyi in a, nung in a, nung a a ciah ma lian a, US a thugenna bang gen hiam cih leh, Kawlgam democracy pen ngah mah hi a, ahi pen a, US democracy hi lam ding ci hi. US democracy, US gam a democracy bang, Europe gam a democracy bang na lam ding. Kawlgam democracy pen, Kawlgam democracy bang hi ding hi ci hi. Ci lo na ah, tua pen amau political term tawh a na pau hi ci ni. Ahi hang en gen ni, tua ei pau Christian term tawh gen ni. Ei Christian te a ding hi, dena Pu Ci Sa gen sa pen ei Christian term tawh i laih na bang, Zomi khat in ka piang a, Zomi khat in ka nungta, Zomi khat in i kul kul pai ka le. Zomi Christian khat in ka piang a, Zomi Christian khat in ka nungta, Zomi Christian khat in ka si ding hi ci kul ahi manin, Koikoi bangbang a om ta leh Zomi Khristian nuntak zia ci nuamna, Zomi Khristian hi manin Zomi Khristian nuntak zia ci na, Zomite ngeina le Zomi Khristiante ngeina le kitawng ngei lo ding hi. Tua ahih manin ah ute naute, tua ahih manin tuni-in ah Topa Jesu Khristu sungah upna in ei Zo ngeina i kizopna khempeuhte pen a sang zaw, a hoih zaw, a siangtho zaw, a tangzai zaw a transformation ci ni, hong kikheltosak ding upna hi. A laih ding cihna hi lo. A sang zaw, a lam sang zaw ding, a sawp siam ding upna hi. Tua a sawp siam ding upna ahih manin Mate laisang a lian 5 a neu 14na sungah mual tungah a kilang in tangtawn mun khat tawh kimu ding. Mate laisang a lian 5 a neu 15na sungah zong sabuai tungah meivakte sabuai tungah kikhop lo. Sabuai tungah mi khempeuhte uh le kipia ding cih mah bangin ah i ngeina le upna tawh sawp siam a, hih ci bangah i upna tuni i khuarupa i bawl mah bangah i ngeinate pen Khrist i ngeina tawh hoih takah mite lakah meivak bangah, mite gam, mite leitungah meivak bang le mual tungah a kilang inn bangah i ngeina hoih takah i tangsak ding a. Misiangtho Paul in kammal khat hi. Sanggamte aw, thu a i thupha ahite, a zahtak le a thahoih thute, a siangtho thute, thuman thutak le tawh a kizai thute, amah a dik a tak a siangtho a deih thute ngaihsun in na neih un a na kem cing un, a ci Lai Siangtho. Misiangtho Paul i kammal, tua kammal Korintu, sorry, Colossian mite tungah a siam aw, Lai Siangtho khan na mang, Lai Siangtho khan mu pak kei na. Misiangtho Paul i kammal, mite ngeina, mite pianzia, mite omna, amaute sungah hoih khempeuhte in ah, ei a hong ziak ding, ei a in, ei a in zong tawng hi lo in ah, ei a in zong, ei a hoihte zong amau a ziak ding. Tua ahih manin ah tuni i khuarupa i bawlna hangin ah hih ngeina le upna a kizopna le upna le ngeina cih kizopna cih, Pasian le mihing kizopna cih kammal khat hi sungah a nih in tawh khawm a kikhen kha thei lo hi manin Khristian, Zomi Khristiante in Zomi Khristian ngeinate a thak a, a lamtak a puah a, a tangtak hi cih tawh a thugenna khawmna ka lungdam hi.